ကျင့်ညိုလေးစားအတဲ့တာနာတောကရှင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့ခင်များအခုဆိုရင်အစ္စလာမ်ရဲ့ပြဂရိန်ထဲမှာရဂျပ်လမြတ်ကိုရောက်ရှိလာပြီဖြစ်တယ်ဒီတော့ရဂျပ်လမြတ်ကိုဝင်လာပြီဆိုရင်တမန်တော်မြတ်ကြီးဆလ္လာလာဟူအလัยဟိဆလမ်ဒီဒူအာလေးကိုတောင်းတော်မူတယ်အလ္လာဟူမဘာရီကလနာဖီရဂျဘဝရှာဘန်ဝဘလိကနာရမဒွမ်ဒီတော့ဒူအာလေးရဲ့အတိပ္ပယ်ကပါလေအလ္လာဟူမအူအလ္လာဘာရီကလနာဖီရဂျဘဝရှာဘန်ရဂျဘလနဲ့ရှာမန်လမြတ်တွေမှာကျွန်တော်မျိုးတို့ကိုဘာရကတ်မင်္ဂလာတော်များချီးမြှင့်တော်မူပါဝဘလိကနာရမဒွမ်လမြတ်ရမဇန်ကိုမိနိုင်မှုလမြတ်ရမဇန်ကိုကြုံဆုံနိုင်မှုအလ္လာရှင်ချီးမြှင့်တော်မူပါဆိုပြီးတော့အတိပ္ပယ်ရတယ်ကျွန်တော်တို့အားလုံးလည်းပဲ ဒီဒဝါလီကိုတောင်းခဲ့ပြီးဖြစ်တဲ့ရဂျပ်လ6ဝင်တဲ့ရက်ကဒီစာအတယ်မိတ်ဆွေနှောင်းများခင်များဒီလိုဆဝါဘာတာဝကရရဲ့အမလ်ရှိတဲ့ဆဝါဘာတာဝကရကလမ်းမြတ်ရမဇန်မတိုင်ခင်6လလောက်အလူကလေးကအရှိမလာမဲ့လမ်းမြတ်ရမဇန်ကိုမှီပေးရစေဆိုပြီးတော့အလိုက်ရထန်တော်ပါမှာသူဟာတောင်းနေလိရှိတယ်သူဟာတောင်းတော်မူတဲ့အလိအထာရှိတယ်တာကြောင့်ပြန်နာရှင်တွေကတင်ပြတယ် ကျွန်တော်တို့ကရဂျပ်လဝင်မှာပဲရမဇန်လကိုမှီပါမှီပေးရစေဆိုပြီးသူကတောင်းဝါမမဟုတ်ဘူးတဲ့ရဂျပ်လမတိုင်ခင်ကလေးကအလ္လာဟ်စီမှာဒီလိုသူကတောင်းနေရမယ်ယလာရှေးမှာလာမယ်လမ်းမြတ်ရမဇန်ကိုအလ္လာဟ်ရှိမတ်သခင်မှီနိုင်ခွင့်ကြုံဆုံနိုင်ခွင့်ကျွန်တော်မျိုးအားချီးမြှင့်တော်မူပါဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီလိုသူကတောင်းနေတဲ့လေးစားအတယ်မိတ်ဆွေညီနောင်များခင်များနော်ဒီတော့အခုကဒီလာကရဂျပ်လမြတ်
ီတန်းမှာလာရှိတယ်ရဇပ်လမြတ်ကနော်လာပေါင်း12လမှာအထွတ်မြတ်ဆုံးလလီလာတဲ့မှာရဇပ်လတည်လည်းပဲတလအပအဝင်ဖြစ်တယ်ကျမ်းမြတ်ကုရ်အန်မှာအလ္လာဟ်ရှေ့အမိန့်ရှိထားတယ်إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ဒီတော့ကျွန်တော်မြတ်ကုရ်အန်မှာပါရှိတဲ့အတိုင်းအလ္လာဟ်ရှင်မသခင်မိုးကောင်းကင်နဲ့မြေပထွေကိုစပြီးဖန်ဆင်းတဲ့နေ့ကလေးကအလ္လာဟ်ရဲ့ထံတော်ပါမှာလပေါင်း12လဆိုပြီးတော့သတ်မှတ်ထားပြီးသားဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ12လထဲမှာနော်ထွမြတ်တော်မူသောလလီလာရှိတယ်ဆိုပြီးတော့ကျမ်းမြတ်ကုရ်အန်မှာအလ္လာဟ်ရှင်အမိန့်ရှိထားတယ်ဒီတော့အဲ့ဒီလီလာကဘယ်လာဒီလဲနော်ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးကျွန်တော်တို့ဟာဒီစ်စတိုရီကိုကြည့်တဲ့အခါကျတော့ဘူခါရီကျမ်းမှာရေဝဲတစ်ခုရှိတယ်တမန်တော်မြတ်ကြီးဆလ္လာဟူအလัยဟိစလမ်ကဟဇ်ဂျ်တူလ်ဝဒါမှာနော်တမန်တော်မြတ်ကြီးဆလ္လာဟူအလัยဟိစလမ်ရဲ့ဒီနောက်ဆုံးဟဇ်မှာတမန်တော်မြတ်ကြီးအမိန့်ရှိတော်မူတယ်နော်အဲ့ဒီထွမြတ်တော်မူသောလလီလာကလီလာတွေဖြစ်တယ်เนาะ3လကဇက်တိုက်နောက်ထပ်တလကတော့เนาะတတိတသန်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီဇက်တိုက်3လကဇุลကိုင်ဒာဇุลဟစ်ဂျာမူဟရမ်ပြီးတဲ့အခါမှာတတိတသန်လတလကရဂျပ်เนาะဒီတော့အဲ့ဒီလီလာဒီ12လထဲမှာအထွတ်မြတ်ဆုံးထွတ်မြတ်သောလလီလာကုရ်အန်ကျမ်းတော်မြတ်မှာပါရှိထားတဲ့ထွတ်မြတ်တဲ့လလီလာဒီဒီလာတွေဖြစ်တယ်ဇุลကိုင်ဒာကေဇุลဟစ်ဂျာကေမူဟရမ်ကေအရာပြီးသွားရင်ရဂျပ်နော်ဒီတော့ဇุลကိုင်ဒာဇุลဟစ်ဂျာမူဟရမ်ဒီ3လကတော့ဇက်တိုက်လာတာပြီးသွားရင်နော်ကျန်တဲ့လတချို့ချာပြီးရင်ရဂျပ်လာနော်ဒီတော့ဒီ4လဒီနော်အခုနကုရ်အန်ကျမ်းတော်မြတ်မှာအလ္လာဟ်ရှင်မသခင်အမိန့်ရှိထားတဲ့12လတည်းကထွမြတ်တဲ့လ4လအရှ်ဟူရุลဟူရမ်လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီ4လနော်အဲ့ဒီ4လကဒီလတွေဖြစ်တယ်ဒီစားအတမိတ်စင်ကြီးနောက်မြခင်များเนาะဒီတော့လမ်းမြရမ်ဇန်ကအကျိုးဆောင်မများပြမှုလမ်းမြရမ်ဇန်ကထွတ်မြတ်မှုကဒါကတသက်တပိုင်းဒီလလီလာရဲ့ထွတ်မြတ်မှုကတသက်တပိုင်းဖြစ်တယ်ဒီတော့ဒီလလီလာဒီเนาะထွတ်မြတ်တဲ့လာတွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ရှေးရခင်ကလေးကဒီလာတွေရောက်လာပြီးဆိုရင်အရပ်ဒေသတွေမှာစစ်ဖြစ်နေရင်စစ်ပွဲတွေကိုရပ်လိုက်တယ်เนาะဒီလာတွေမှာစစ်မတိုက်เนาะဘာဖြစ်လို့လဲဒီလာတွေကထွတ်မြတ်တဲ့လာတွေဖြစ်တယ်ဒီတော့ကျမ်းတော်မြတ်ကုရ်အန်မှာကဒီလလီလာကိုထွတ်မြတ်တယ်ဆိုပြီးအလ္လာဟ်ရှင်မသခင်အမိန့်ရှိထားတော့ဒီလလီလာနော်ဒီထွတ်မြတ်တဲ့လလီလာကိုကျွန်တော်တို့တန်ဖိုးထားရမယ်။ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတပ်စစ်ကျမ်းတစ်ကျမ်းဖြစ်တဲ့နော်အာကာမุลကုရ်အန်ဆူရာဂျမာအီမမ်အဘူဘကာအယ်ဂျဆာစ်ရဟမတူလာအလัยသခင်က
batin jale suro tila lila no ashurul hurum lo kore lari rega atum jasong lila no ari lila ma chanuru no becha tigo giyu saika tila lila ga atum ya dore tila lila ma lute ibadat tilebe acho sawab aphe mya pyare no dila lila ma lomire guna tilebe no apit tan aphe chi mare no da jaw dila lila re mare no chanaru kaung mu ri ko mya soa pyu lut tin dilo guna ri ko lebe athu tale shaung chin te no di ro imam abu bakar jassas rahmatullah alai ka sat bi ro pyo pya re no ake ywe lu tyaw ka dila lila ma kaung mu lut te niya ma chu sa a thauk me so yin no chan ne la ri a lo ma lebe kaung mu ri mya myaung soa lou nai ne tawfik ya Dila lila ma guna ri ko shaung chin ne niya ma tu chu sa a thauk me so yin chan ne la ri a lo ma ba guna ri ko shaung chin nai ne tawfik ya shi me no di ro ari lila de ma di rajab la ga le be dala a pa win phit de no di ro abu daud chan ma de wa ta khu shi de tamon me chi sallallahu alaihi wasallam si swaba ta ba yau la de ari swaba ga ku ro ku shaung tha de no u ku ro u allah ye rasul no chano roza tha nai ne in a shi de no chano roza palau tha ya di ro tamon me chi sallallahu alaihi wasallam ga ame shi de ramzan tala lu roza tha chane la ri ma ro tala ma tayet be roza tha no di ro tu ga pyo de ku ro chano ga ari tha pu bi roza tha nai ne ari tha pu bi ro roza tha nai ne di ro tamon me chi sallallahu alaihi wasallam ame shi de no ramzan ga ro faras su ro tala lu tha ame no chane la ri ma nayet nayet si roza tha No tugu ari lo ame shi ro tuga da le be ma tin tain ku ro chano ga roza ari tha pu bi tha nai no ari lo tu shaut tha ro tamar mya chi sallallahu alaihi wasallam ame shi de da so yin no ramzan la ro tala ron roza tha ame chan ne la ri ma tala ko 3 ya roza tha no di ro tuga ku ro ko shaut tha de ku ro chano ari tha le be pu bi ro roza tha nai ne Ari lu shau tare kacha ro tamar me chi sallallahu alaihi wasallam ga ame shi de ashhurul hurum lu kore aguna imdan thum yate ari la lila zulqaida zulhijja muharram rajab ari la lila go de atin roza thara go ma tha ben ni ra go atin lou pa lo tamar me chi sallallahu alaihi wasallam ame shi de akha ma de la thong chang thong bi ame shi de no atin di lo lo ari la lila ma 3 yak ko roza tha 3 yak ko ma tha ben ni ni pi pyan 3 yak roza tha pyan 3 yak ko ma tha ben ni ni pi pyan 3 yak roza tha pyan 3 yak ko ma tha ben ni ni ari poun san no roza tha ba so bi tamar me chi sallallahu alaihi wasallam ari lo a mai shi ga de di lo di hadith kan ni ba ti ya le no ashurul hurum lo kho de no thum yat de la lila ma roza tha bu atwa tamar me chi sallallahu alaihi wasallam tai ton tha de ari atwa chaung mu lo le be de no musannaf abdur razzaq rahmatullah alaihi sura cham ma tin pya tha de hazrat abdullah bin umar radhiyallahu anhu takin ga de no ari la lila ma imdama go be roza mya myaung swa tha li shi de di tai be no hazrat imam Hasan Basri rahmatullah alaihi takin ga le be no ari la lila yau la bi so yin imdama go be roza tha li shi de no da jaw no chanaru rajab la di le be dila lila de ma apa win phit de atwa no rajab la ko ibadat ma le be mya swa lou ko gayu sai ka me di tai me rajab la ma gunari ko shaung chin mu le be gayu sai ka me ake chan ma de tu nai ne tu so lo shin rajab la ma no nai ye nai de lo roza li ri le be nafil roza li ri le be tha me so yin tha tin ne no imtama ko be da acho sawab ya sia shi ba de le sa atin mai sei ni naw mya khin mya di lo rajab la so ra ga lamya ramzan ma tai gin tala cha bo no aku rajab la pi yin cha ma tala be cha ro re sha ban pi twa yin ramzan la ko yauk taw ma no di lo ramzan la so ra ga imtan acho sawab ti mya pya la lon ne la imtama ko be mya myaung soa acho sawab ti alat chin myet tha ro ramzan la ma ibadat ti mya soa lou pi sawab ti ko tain chong pi ro su wa me la နော်ဒီတော့အဲ့ဒီလအတွက်ပြင်ဆင်ခြင်းဒီရဂျပ်ကနေအနည်းဆုံးစတင်ကရဂျပ်ကနေအနည်းဆုံးစတင်က
Diro Rajab la rega Ramzan atwa pyin sin mu lou ka me. Diro Rajab la rega no namaste go yu sai me. Quran tilawat go swe swe mye mye lou me. Gunari go shaung chin me. No ari lo so yin chano ru Rajab la rega pyin sin la de akha Ramzan yauk de akha di khana ko ga ibadat atwa atin phet twa dat de. Desa atte meisi ni nau mya khmya a mya ji lu de shi de Ramzan ma ibadat lou bo Ramzan la ma be sa bi pyin sin. No aro ba phet twa le no Ramzan la ma lout de lout de lout de no ho ta ya na ya tong ya nga ya ta bat pi ro no tu le be le twa o no ma nai no pyin twa o no sat ma lout chin no ba shi lu le tu ga Ramzan ke ibadat ko Ramzan yauk taw ma sa da go no di ro Ramzan ke ibadat ko chan ru ga Rajab lout the ga sa bi pyin sin ga no a ri ro ma no chan ru a ga sa da ma ri shi de no training maluk bene no tawbi pwe gasa lu ma yaw lawi dama tyaok ka ba training ma ma shi bene chu wai ne tan win lai yin no tu ko bak ka tchat na chat thu da ne tu le ja twa le no bolong dama tyaok ka ba training ma ma shi bene bolong twa kan tu balong ma kan nai ma mho u talwe ri phin ni le mo hai ni le no dio training lu at de chu bi training lou tha ma no queen atwe ne yaw yin ata cha ma sanit ta cha so ga da nai ma di ro chan lu le be lamya ramzan ma ibadat ti ko sanit ta cha mya myaw swa lou nai bu atwa ramzan ma tai kin gre ga training lu at de ari training ga di ra cha la re ga sa ya ma